Nyob zoo tshiab yom, hnub no Valentine ces peb yuav mus thaiv puag pem hav dej, pem coob tshaj plaws li. Yuav mus noj ntses puag pem hauv dej yom. Coob li tiag, ntses kaum tawm leej ntau 20 leej nkaus. Caij tsheb loj pais yom. Tas li nkawd tseem mus qhia ntawv ces nkawd tsis laib nrog peb mus na. Peb mus peb xwb na. Es tas noj los tshuav. Los nkawd tas noj los tshuav. Tas noj tshuav kuv xwb. Pais tso tsam nej tsis tau kuv thiab. Noj ntses os, pem teb ces lawv qab ces ntog paj lug no. Peb mas coob tiag tiag li, paj tiag tiag li. Ib lub tsheb thaim lawv qab tom ces tsis pom kev li. Nkawd thiaj tau muaj plom nti na. Ntog paj tiag tiag li tsis pom lub tsheb thaim li na. Yog ces muaj lawv qab ces sab lauj heev li tiag. Pauj dawb paug. Ib tiag lub tsheb thaim no. Peb tuaj txog ntawm thaj Noo Yas no ces peb muaj tsheb rau no ces peb ntuj taw pais na yom. Coob kawg nkaus li. Thaj Yas no ces yog thaj thaum ntawd peb tuaj hla ib zaug. Coob tshaj plaws li peb na. Nkawd neb puas nqa lub lauj kaub na? Lub lauj kaub thiab cov tais diav na. Los, lub lauj kaub thiab cov tais diav. Nyob hauv dab tsheb hov. Yees ntov tso. Thiaj tuaj mus yom, ib pliag peb mus txog pem no yees rau peb tau saib na. Coob tiag tiag li. Ntawm tsheb yom, muaj ntoo yam dhau ces na mas xwb. Tso kiag ko ha. Tsam peb tsis los. Tsis paub tias tsheb los tsheb tsis tshuav. Pais yom, tau nej los peb leeg tseem lawv qab no. Peb leeg tseem lawv qab no no peb noj mam pov ntej na. Ces yog tias pais deb mas cas thiaj txog thiab. Puag pem tes les tsis laib tsheb no ces thiaj muaj tsheb txog no yom. No mas peb tau pais tshav kub kawg nkaus li thiab. Tej ntov puag tid, tej yuav txog. Deb kawg nkaus li thiab, kev mas phem li phem, pub zeb li pub zeb. Lawv cov kev twb tseem lawv qab tuaj tsis tau txog li no yom. Ces peb maj mam tuaj ntej txog dej tiag. Txog ntug dej yom. Txog ntug hav dej tiag. Mus kawg li. Sab dhau ces soj no soj kuv. Sab li tiag li. Sab dhau ces soj ib chim coj mam mus. Puas tau txog? Puas tau txog? Los. Hais tias puas tau, hais tias txog no tseem tsis tau txog thiab no, sab li sab tseem so. Tseem mus qhov twg ntxiv thiab ntshe mus puag pem ub pem los cas. So kom txog sab koj mus. Koj saib tsheej meb os, cia li mus lag lag li ntawd. Wb niam lub luag lawv tias wb cas mus lawm. Sab li sab. Tuaj txog no, tuaj txog no mas loj tiag tiag, taug taug kev tuaj. Txog kiag li xam ces ntshe twb txog na ha. Tsis tau txog thiab. Tej no lawv teb qos ntoo li tiag. Peb tuaj txog no yom, tuaj txog no ces pais hauv no. Pais lub pas ntsuab hauv no. Ub, tim lub pas no. Es nej tsis tau pab tod li los? Sab sab lawm, tuaj ib teg ntawd. Puag tim lub pas tim no. Yooj kij, yooj kij tseem yog dab tsi. Sab li sab hoob so noog ntws. Qhov no ces kuv pab ua ntej kiag. Tuaj txog yom, Valentine ces tuaj thaiv pem dej no ntag. Zoo nkauj kawg thiab pem dej no, tab sis mas cas txaus txaus ntshai kawg thiab xwb. So ib pliag kom txog sab cov mam mus, lawv mam mus txog los pem no. Nyab tas tas li. Tuaj txog ces lawv mus tua ntses ces peb ces zaum no tos na yom, nyob thaij duab no tos lawv los txog ces peb mam li ci ntses hau ntses noj. Ib leej twg tib nyuam qhuav tuaj ci noj pais kiag lawm, tej no ces tseem heev heev yom. Tav saud los zaum tib pob noog ntws saud thiab. Tseem mus tsom tsom ntses tua tua ntses puag nram tej no. Dej mas loj tshaj plaws thiab. Pab saum no ces tuaj nyob tas no puag saud tsis los li yom. Tua tsis laib ces peb mus tua ntu pem toj zog pem no na yom, tsis laib no na, laib ib nyuag qau peb tsis ceeb ces tsis txhua txaus thiab ces pais pig kev yom. Npaj khoom ntws yuav pais yom. Tom so heev heev no, tsom heev. Zoo kawg thiab. Valentine ces luag tej ces mus noj tab laj, mus ua si puag tom tej ub, mus nkag phim nkag npas xwb, yog ho peb ces peb tuaj mus pem dej tuaj mus noj ntses no. Yuav tsum tau nyob seb puas txog puag tid no, tab sis mas txog ze ze xwb. Sab dhau lawm, tshav kub tuaj thiab. Peb los rau taws ci ntses noj yom, lawv cov ntses zoo no. Tsis tau pom dua cov ntses lub qhov ncauj zoo no li kuv na. Lub qhov ncauj zoo nkaus ua hniav kaw na, lawv tias ntses npub ncauj na. Peb tug no no. Cov nyob lub moos no. Ci ntses noj yom. Ci ib tshais no. Peb maj noj ces peb ci ua ntej, ib leeg tshais, ib leeg ib tshais, tus no ces ci ib tug, peb ci lawm. Tsis tau peb nyuag tshais li ne, tsis tau li. Lawv ces tseem tua tua tim no, peb ces twb los ci. Ib sim lawv los na peb twb muab noj tag no. Peb nyuag tshais xwb. Kuv qhov zoo na nkawd na. Laj tos los peb os. Pob luaj thiab. Los tej mas nyob nroo ntws muaj ib yog mas pw tsa tes tsa taw. Tsaug zog zoo heev, koj mas yoov tom heev os. Pem no ces lawv tseem muab hlawv toj kub toj thiab. Peb nyuam qhuav ci los peb tug noj tag, tseem tua tua yom. Tus dab laug mus tua ntses ces pob zeb hlais ko taw yom, pob zeb hlais ko taw ces tseem mus pom tav. Hlais ib qho tob kawg ntig tawv, txaus ntshai kawg thiab na. Ces mus muab tsis laib ntses peb noj no tag no. Lawv cov tseem pais mus puag pem. Peb tuaj nruab hnub ces peb tsis laib ntses noj, tuaj hmo ntuj ces ntses seej seej thiaj laib no yom. Npam pais ib co puag pem tag ces peb tseem ci, tus no pais tua ntses los mas no li no tshee li tshee. Tshee tiag tiag li. Nraim dai. Ces nyob nroog no ces tig laib tsib tug no, qab heev thiab. Tej twb tau nyob twg pem tas. Tsis laib ces los tas zoo no. Ces mus dam tej tseem los ho tseem tshuav peb tug tib ci pem no. Ntxim qab heev los tab sis mas cas yuav tsawg ua luaj. Ntxim qab heev tab sis cas yuav tsawg ua luaj tsis txaus noj li os. Peb tug no ces lam noj no. Qab rhuav ntxim qab tiag lawm. Ces noj no ntag. Tag, tsuag neb pom li tag. Tsis pleev kua txob. Peb los puag nram qhov ncauj paj nrad lauj yom. Ces peb twb ci qhov nrad noj, ces peb los pem no. Tej no mas cas zoo nkauj thiab. Tuaj txhom ntses. Txawm lawv ib co pom qhov twg tag. Yus los ua ntej ces peb maj mam los qab no los yom. Ib plhaw lub pob zeb qhov, plhaw lub pob zeb qhov. Vas niam ho rov qab mus puag nrad na. Vas niam na. Tus no ces ntshe yog tsis tau kev li, khiav khiav qhov khiav khiav qhov tuaj. Pais puag nrad dua thiab na lub. Puag pem los mus puag pem. Pob zeb no mas tsis zoo mus kev kiag, tuaj qhov tuaj qhov ntawd. Tuaj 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 nram no thiab, tsis txog thiab. Nqa ua nrees ua nrees. Koj mas tsis puag nram ko. Tuaj tuaj ntses tsis tau ntses noj ces los noj txiv qaum. Muaj ib tug hluas tseem nce mus puag saud na. Nce mus puag saud mam li de. Tsis poob li os. Ncav kiag mus de ib lub tim ib mas. Ntawm koj kav tes tuav mus tid na, muaj ib lub nyob tid na. Nyob kiag tim ib na. Twb tsis pom li. Ub, tsis qab lawm na nkawd. Cab nkaus kuv xeeb xeeb siab lawm. Mas niam muab ib qho kua ntxwg los kuv. Tej tsob no yog qab tawv no muab ha. Kuv nce qhov no los txaus ntshai tiag tiag, kuv poob khuam nkaus tus ntoo no, khuam nkaus tus tsav no kuv zaum kiag ntawm no, kuv ntshai tiag tiag li os ntuj. Tau twb kev tag, txaus ntshai tiag tiag li lawm. Tus yuav tsis tuaj li los cas los txaus ntshai dhau. Tus dej no txaus ntshai tiag tiag li. Nws muab ib sab ko taw tuam rau qhov no mas los. Txaus ntshai dhau lawm. Ces tshee tshee nyob puag saum pov zeb no. Koj nkag hauv koj los? Yog, peb tsis paub. Nkag hauv los, nkag lub qhov koj los tawm tom no. Nkag lub qhov, nkag hauv koj ntag las. Nkag hauv no, nkag ntawm koj los rau hauv no. Tsis yog, sab nrad, sab nrad. Qhov no nce yuav nyuaj. Nkag ntawm lub qhov koj los tshwm tom no thiab yooj yim. Puag ta peb tsis paub nkag qhov no, peb ces tshab sab. Tsis kiag hauv no, puag ta peb tsis paub nkag no mas peb nce mas peb sab sab. No ces nrhiav tsis tau kev los, nkag ntawm koj los, nkag ntawm koj los tshwm lub qhov tom no. Nkag ntawm no ces los tshwm tom no. Ib sij nkag ib lwm no. Los tshwm kiag tom no. Ob, nej qhov no nce nyuaj nyuaj, neb nkag lub qhov tod los. Nkag lub qhov no los thiaj yooj yim. Ntshai ntshai. Kua txob tiav ua kua txob na. Ntsev ne. Kua txob tiav ntsev ne. Kua txob tiav. No tiag lauj, tsis no. Ib teg no, qhov no lawv ntaus tiag. Wb tso ko taw ntawd nyem wb tsuas cas. Ntau hauv no thiab. Ib co nyob nram lub moob nram thiab. Noj ntses os. Ci los ci. Khaws tus poob ntawm koj thiab. Muab lub phaj na, los hais na. Lub phaj na. Peb tsis nce tsev heev tiag tiag li, tus ci li cas los muaj li. Tsis tau pom dua ci ntses zaum no lawm, nej saib mas ob tug pab no. Ci ob tug ntses no txawv tiag tiag. Yuav siab ob tug me me no na. Lawm ci ntses mas qhov twg los zoo nkaus li os. Ces ntses tsis pom tias qhov twg yog tsis yog li. Ntses ntses. Koj rau tod, los rau los. Ci leej qho los nqa tas. Ci leej twg los nqa lawm li ces koj ci los ces ci ces koj ci. Tus ntsia los. Nej muab thais tas, kom peb tsis laib ntses noj na. Nim no kuj nyiaj. Kuv taub hau ces tsis paub tias dab tsi daj neeg, dab tsi daj neeg nws ntxim qab thiab peb yuav pais noj. No ces yog qhov hau, lauj kaub hau. Ces nqa los no ib qho tsis nyob puag tid. Coob tiag tiag lawm, hnub no peb mas xyov li lawm. Ho lawv ntses tsis lawv ntses ces peb noj mov, ob pug nkaus. Coob tiag tiag. Ob plaub rau yim kaum kaum, ob plaub kaum kaum ua peb 18 leeg nkaus peb na. 18 leeg nkaus. Lawv puas tsim nyog peb tuaj sab npaum no na? Noj no puas tsim nyog peb tuaj sab npaum no? Tsis kawg los? Ntau kawg li os, lam noj no, saib cov pem no saib. Ub, cov pem no tsuag lam lawv ntau kawg li yom. Lawv noj tso, ces kuv ho tsis laib thiab. Tag peb tuaj ces me ntawd poob dej ces tus me ntawd no poob dej ces poob hauv no na, ces tus txiv laus no pais hu plig, pais hu plig na yom. Tuaj ces nws poob ces lub xov tooj poob thiab nws poob hauv no ces txiv laus no tseem pais hu plig na. Hu plig tas ces peb yuav los mus tsev lawm yom, peb ces thiaj tuaj ib hnub tiag tiag, luag tej ces Valentine ces tuaj mus thev mus npas, ho peb ces tuaj mus puag pem kwj ha heev yom. Tseem tau hlo los los ntawd. Coob tiag tiag peb os. Noj mov tas ces tus twg los tus zaum noob ntwm ces los pais tsev yom. Peb los pais tsev yom, tag nrho ces ib hnub tiag tiag. Valentine ces thaiv li no yom, los pais tsev. Ib tug tseem qab puag pem no. Yom, peb los pais tiag tiag li. Plhaw zeb plhaw tsua los pais xwb peb. Pais tiag tiag li no.